atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. E ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i teie poʻipoʻi nei, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. Nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook, ʻaore rā ʻoutou tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, e ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here e pārahi nei i roto i te mau motu ātea. ʻIa maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei, e tē faʻataʻa atoʻa nei tātou i te aroha i tō tātou Atua, ʻo tē tiʻaʻau nei, e tē hōroʻa mai i te maitaʻi ia tātou i te mau mahana atoʻa. E i roto pū ia tātou, te Fredo, ʻia ora na tāua i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻOia, ʻia ora na Alusha. E tae noa atu i tō tātou nau taʻata haʻapaʻo pitopito, Tauhiti rāua Tioti, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. I ʻōmuaraʻa rā i tā tātou faʻanahoraʻa, e faʻahoʻi tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua nāna e tiʻaʻau te reira, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, e Iehova, tē hinaʻaro nei tō mau tāvini i te haʻamāuruuru ia ʻoe nō te ʻāruʻi tā ʻoe i hōroʻa mai, nō te haʻamaharaʻa i tō mātou rohirohi, tō mātou Atua. E māuruuru nō teie mahana ʻāpī tā ʻoe i pūpū faʻahou mai ia mātou. E māuruuru nō tō mātou Atua, nō te mea ʻua arataʻi faʻahou mai ʻoe te mau tāvini i ʻō nei, i roto i teie pū nō te ʻāparau faʻahouraʻa i tā ʻoe parau, e nō te faʻaʻiteraʻa i te parau, mai roto atu te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻia riro teie parau ei faʻaararaʻa, e faʻaʻite i te mea tā ʻoe e hinaʻaro e tō mātou Atua, e ʻia ʻore mātou ʻia totonu noa i roto i te oraraʻa, i roto i te ao, e hiʻo ra, e nānā i tō mātou mau mata i niʻa, nō te mea te reira te ora ia ʻoe ra. Nō reira, arataʻi mai ʻoe ia māua i teie taime nei nā roto atu i te pārahiraʻa mai o te Vārua Maitaʻi, e ʻo ʻoia tō mātou arataʻi, e tō mātou Atua. E teie tā mātou pure, e faʻaʻore i tā mātou hara nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Inanahi, te mau hoa here, i paraparau na tātou i te parau nō niʻa iho i te piʻiraʻa a te perofeta Amota. E review tātou i te haʻapiʻiraʻa nō inanahi nei, e hou rā tātou haere atu i niʻa iho i te review ra, ʻoutou tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei, teie te nūmera niuniu i faʻahaʻamanaʻo ai tātou tē hinaʻaro i te piʻi mai, te hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo toru i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa, teie te nūmera 49 45 59 e 60. E nō reira te taeaʻe Fredo, i roto i te haʻapiʻiraʻa nō inanahi nei, tē ʻite ra tātou i te parau nō te piʻiraʻa a te Atua ia Amota, nō te haere e piʻi, e faʻaara i te mau taʻata e haʻati mai nei ia ʻĪteraʻera, ia Iutea, ia ʻĪteraʻera, e ʻia nehenehe teie mau taʻata ʻia hoʻi mai iāna ra e ʻia tātarahapa. E i roto i te ʻīrava 15, e nehenehe atoʻa tāua e taiʻo i te ʻīrava 14, te taeaʻe Fredo. Nō te aha rā teie piʻiraʻa, i roto i te Amota i te pene 5, i te ʻīrava 14 e te ʻīrava 15. Alors, Amos chapitre 5, versets 14 et 15, à la page 849. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E ʻimi i te maitaʻi, ʻeiaha i te ʻino, ʻia ora ʻoutou. E pihaʻi iho atoʻa iho te Atua Tāpaota ra ʻo Iehova ia ʻoutou i reira, mai tā ʻoutou i parau ra. ʻĪrava 15, ʻia riʻariʻa ʻoutou i te ʻino, e ʻia hinaʻaro rā i te maitaʻi, e haʻapāpū i te parau au i te ʻūputa, pēnei aʻe, ʻo te Atua Tāpaota ra ʻo Iehova, ʻo te aroha mai i te toeʻa o Iotefa. ʻEre, teie nei, i mua i teie haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei te taeaʻe Alfredo, ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa mai roto mai te perofeta Amota, e tātou atoʻa i teie poʻipoʻi nei, tē piʻi atoʻa nei tātou i teie nūnaʻa e ora nei i Pōrīnetia nei, e pēnei aʻe i rāpae au i Pōrīnetia, e ʻia hoʻi mai ʻia faʻaruʻe, e ʻia vaiiho i te oraraʻa ʻino e ʻitehia nei i te ao, ʻia hoʻi mai i te Atua, e hau atu hoʻi rā, mā te ʻore haʻamoʻe te taeaʻe Alfredo ē, tē vai ra te ʻiteraʻa tātou ē, tē vai ra tō tātou mau taʻata ʻo tē roʻohia i te fifi, te veve, te mau vahine ʻivi, te mau periʻoʻi, pauroa te mau feiā, e ʻeiaha tātou e mataʻe. ʻOia, Alfredo. ʻOia, parau mau roa e taeaʻe Alus, ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi. Parau mau i roto i te mea tā tātou i tuatāpapa i nanahi nei, i roto hoʻi i te hiʻoraʻa a te perofeta Amota e tē taʻa ra ia tātou, te taʻata teie ʻo tē parauhia ra, e taʻata teie ʻo tē ʻanaʻanatae i te ʻāfaʻiraʻa a te Atua, e parau ra i te parau tiʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaue iāna. ʻUa ʻite rā tātou nā mua atu, nō te mea e taʻata teie e nehenehe parau e tīaʻi i roto i te parau tāna mau nana puaʻatoro. ʻO tā te Atua ra i māʻiti nō te ʻohipa o tāna hinaʻaro ra, ʻia tae ʻoia i mua i te nūnaʻa o teie mau taʻata, o teie mau nūnaʻa, teie mau taʻata o teie mau nūnaʻa, tāna hinaʻaro ra e faʻaara, i roto hoʻi i tō rātou oraraʻa tano ʻore, i roto hoʻi e nehenehe parau, te ʻoreraʻa rātou e haʻapaʻo i te parau, te oraraʻa i roto i te parau tiʻa e tae noa atu atoʻa i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te arofaraʻa i te mau taʻata e vai ra i roto i te fifi. E tūʻati hoʻi teie nā parau i roto hoʻi i te manaʻo tā te perofeta Amota i pāpaʻi i roto hoʻi i te huru o te oraraʻa o teie mau taʻata, ʻua haʻatihia ra ia ʻĪteraʻera, e tae noa atu ia ʻĪteraʻera, e ʻo Iuta atoʻa, tē tae atoʻa i roto i te parau o te haʻavāraʻa a te Atua, i roto hoʻi i te oraraʻa ʻitehia ra, nō te mea, i te mea ʻitehia ra, e piti nā mea ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o teie nūnaʻa, maori rā te ʻoreraʻa ʻitehia ra te parau tiʻa i roto ia rātou. Te tāmau noa raʻa hoʻi i roto i te hara i te haʻavītoʻaraʻa i te mau taʻata. Nehenehe parau o te feiā riʻiriʻi, ʻo tē nehenehe faʻateimahahia te mau ʻohipa nei, te ʻohipa, te mau faʻanahoraʻa e ravehia ra i niʻa i te nūnaʻa o tā tātou e ʻite ra, ʻo tā tātou atoʻa e piʻi ra, tā te Atua e piʻi ra ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi mai, ʻia rave i te parau tiʻa. ʻIa ʻore anaʻe, mai tā tātou hoʻi e hiri ʻo ananahi ra, e faʻatae mai te Atua i te auahi. Nō te mea, pinepine hoʻi te Atua i te faʻaara hoʻi i te mau taʻata i tae noa atu hoʻi i tōna mau nūnaʻa, ʻia ʻore rātou ʻia hoʻi mai i te Atua, e nehenehe parau e taʻitumu te Atua, taʻitumu te Atua i te parau nō tō rātou oraraʻa e tae noa atu atoʻa i tō rātou iho fenua i te auahi. E tē taʻa ra ia tātou i te poʻipoʻi i au hoʻi i te hinaʻaroraʻa a te Atua e mai roto i tōna tāvini perofeta i roto hoʻi i te manaʻo, e ʻia ʻimi te nūnaʻa i te maitaʻi. ʻIa ʻitehia, nā mua roa hoʻi tōna nūnaʻa i te maitaʻi e vai ra i roto iāna. E hau atu ā, ʻia vaiiho i te ʻino, ʻia nehenehe rātou i roto i tō rātou haʻapaeraʻa i te ʻino, ʻia tātarahapa, e tē nā ʻō ra paʻi e tā tātou, e tē nā ʻō ra, e ora ia rātou, i te peu e tāmau rātou i roto i te reira ʻēʻa, ʻo ʻite tātou e pohe mai tā tātou e paraparau ra ananahi ra. E hau atu ā i roto i te haʻamanaʻo faʻahouraʻa tā te perofeta i roto i teie nūnaʻa, maori rā, ʻia riʻariʻa rātou i te ʻino. ʻIa nehenehe paʻi te ʻino, ʻia riro ei mea faufau nō rātou i roto i tō rātou oraraʻa. E tē nā ʻō ra ʻo te hinaʻaro te reira i te maitaʻi e hau atu ā, i te haʻapāpūraʻa i te parau e au i te ʻūputa. I te peu e hiʻo anaʻe tātou i te parau nō te ʻūputa, ʻua faʻahitihia na i roto i te mau taʻata i te parauraʻa o te ʻūputa, ʻo Ietu iho hoʻi te ʻūputa, ā. Teie nei, e tē parau ra i ʻō nei, pēnei aʻe, pēnei aʻe, ʻo te Atua Tāpaota ʻo Iehova, tē aroha mai i te toeʻa o Iotefa. E tē taʻa ra ia tātou, i roto i te piʻiraʻa a te perofeta ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi mai i te Atua, ʻia vaiiho rā rātou nā mua roa i teie mau ʻohipa, maori rā ʻo te ʻino, te hara. Te hoʻiraʻa mai i te Atua, maori rā ʻia tātarahapa rātou, ʻia fāriʻi rātou i te ʻohipa tā rātou i rave, ʻeita e tiʻa i mua i te Atua. Haʻamāuruuru rā, nō te mea teie mau parau, ʻIte paʻi te Atua e faʻatae ʻoiʻoi mai, faʻatae te reira hoʻi taime i parau nō te faʻautuʻaraʻa. ʻUa māʻiti te Atua i teie mau taʻata mai te ʻauaha parau mai iā Amota, nō te faʻaararaʻa. ʻIa ʻore anaʻe hoʻi e fāriu mai, e faʻaroʻo i te reo o te Atua, ʻite hoʻi tātou e tae mai hoʻi te faʻautuʻaraʻa a te Atua i niʻa i te, e tae noa atu atoʻa i teie mahana. ʻUa ʻite tātou i teie parau. Teie mahana tē ʻūʻana noa atu ra te ʻino i roto i teie ao, e tē ʻite ra tātou e tē piʻi atoʻa ra te mau taʻata atoʻa i teie parau nō te hoʻiraʻa mai hoʻi i te Atua. E parau au e te ʻĒtārētia, tē piʻi atoʻa ra. E tē piʻi atoʻa ra hoʻi te mau tāʻatiraʻa i te mau ʻohipa ʻino e ravehia ra i teie mahana. Nō niʻa i te haʻafiʻifiʻiraʻa i te nātura. Teie nei, ʻua ʻite tātou, tē vai ra tō rātou hiʻoraʻa i te reira parau, mai te parau ra nō te Atua, tā te Atua hinaʻaro e piʻi ra, i teie anotau iā tātou, nō reira ʻia hoʻi mai ra i te Atua. ʻO te mea atoʻa ra tā te Atua hinaʻaro ra, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ora i roto i te parautiʻa, ʻia ʻitehia te aroha i roto i te taʻata, ʻia nehenehe ʻia aroha atoʻa i te mau taʻata atoʻa e au haʻati. Nō te mea, ʻeiaha e moʻehia ia tātou, ʻua hāmani te Atua i te taʻata ʻia au i tōna huru. Nō te mea nā te Atua i poiete i teie ao, poiete atoʻa te Atua i te taʻata, ʻia nā roto i tōna rima, i tāna i hāmani, ʻia au ra i te huru, e te hōhoʻa o te Atua. ʻO te mea tā te Atua hinaʻaro ra, e faʻaara faʻahou ai te taʻata, ʻo tē pārahi ra i roto i te ʻino, ʻia hoʻi mai te Atua, ʻia hoʻi mai te Atua, ʻa ora i roto i te parautiʻa, ʻia ʻitehia te aroharaʻa i te tahi, mai iāna e parau ra, e aroha i te Atua, ʻia aroha ra i te tahi. Nō reira, tōna taʻata tupu, ʻia ʻore anaʻe ra, e tae mai te faʻautuʻaraʻa a te Atua, i roto i te taʻua ʻore raʻa, i roto i te faʻaroʻo ʻore raʻa, i te piʻiraʻa, tā te Atua e hau atu mai roto i tōna mau tāvini. Māuruuru nō teie review tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, te taeaʻe Alfredo, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i tā tātou ʻīrava tumu nō teie haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, tē faʻahiti nei ʻo Mita i te pene 6 i te ʻīrava 8, te taeaʻe Alfredo. E tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite mai ʻoia iā ʻoe e te taʻata na i te mea maitaʻi, e aha tā Iehova hinaʻaro iā ʻoe ra, maori rā, ʻo te rave ia i te parautiʻa, e ʻia hinaʻaro hoʻi i te aroha, e te haere mai mā te haʻehaʻa, e te aro o tō tātou Atua. E tē faʻahiti nei te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma nei, te piʻiraʻa a te mau perofeta. E ʻua riro te reira ei faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e aha te tumu o te Atua i ani ai i te mau perofeta i terā tau ʻia taui te hiʻoraʻa, ʻia taui te huru oraraʻa, ʻia taui tō tātou ʻāʻau, ʻia taui tō tātou feruriraʻa, e ʻia nehenehe e tātou ʻia hoʻi mai i te Atua ra, ʻia haʻapae atu i te ʻino, e ʻia nehenehe tātou i faʻahaʻehaʻa mai tā te ʻīrava i faʻahiti ra nō te haʻapiʻiraʻa, ʻia hoʻi mai, ʻia faʻahaʻehaʻa i mua i tō tātou Atua. E te poʻipoʻi, e nuʻu tāua i te mua i te taeaʻe Alfredo nō niʻa iho i te toru o perofeta ʻoia hoʻi ʻo Mita. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 8, nā tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i mua iho ā rā teie ʻīrava nei, nō te mea, tē vai nei teie mau taʻo i roto i teie ʻīrava nei, ʻoia hoʻi, te parautiʻa e te hinaʻaroraʻa i te aroha. Te taeaʻe Alfredo, teie nei. I teie nei, nāfea ia tātou ʻia ora i teie nei mau parau? Te taeaʻe Alfredo. ʻOia, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i roto i te manaʻo o tā te parau a te Atua e parau ra, ʻia hiʻo tātou i roto i te ʻōmuaraʻa, i roto i te Exodo, i roto i te Deuteronomy, e te parau hoʻi ra, te parau nā te Atua, hinaʻaro i tō ʻoe Atua mā tō ʻoe ʻāʻau, mā tō vārua atoʻa. Teie nei, i roto paʻi i teie manaʻo, tā te perofeta Mita hinaʻaro ra e faʻatae mai ia tātou i teie poʻipoʻi, maori rā, nō te ʻohipa e ʻitehia ra hoʻi i roto i te oraraʻa, e arataʻihia ra i roto i te mau ʻāti Iuta. E hau atu ai Iuta. E tē ʻitehia ra te ariʻi o Iuta, e tē ʻitehia ra hoʻi te ʻoreraʻa e nehenehe parau, te parau, te oraraʻa i roto i terā hinaʻaro mau o tō te Atua. ʻUa ʻite tātou, i roto i te parau mau, i roto i te reira ʻoire, i arataʻihia mai e te mau ariʻi, e tē taʻa ra ia tātou, e noa atu ā paʻi te reira paʻi te pū haʻamoriraʻa, ʻAi i te Atua, ʻua nehenehe atoʻa ra e huri taere roa atoʻa paʻi, paʻi te mea nei te nehenehe parau e te haʻamoriraʻa, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa te mau ariʻi. Nō reira, i roto i teie manaʻo tā Mita hinaʻaro ra e faʻatae mai ra ia tātou, e hau atu ā, i roto i te parau nō te mau taʻata atoʻa i terā ra tau, i roto i te faʻatereraʻa a te ariʻi ïa, e tē taʻa ra ia tātou, e tē hinaʻaro ra te Atua maori rā, ʻia ʻitehia te parau tiʻa. E hau atu ā, ʻia hinaʻaro atoʻa rātou, ʻia hinaʻaro atoʻa, ʻia ʻite atoʻahia te aroha, nō te aha te reira mau faʻanahoraʻa e manaʻohia e faʻataehia mai, e hau atu ā te parau nō te aha, nō te mea tē ʻitehia ra te tahi te mau faʻavīraʻa, faʻatītīraʻa, i roto i te oraraʻa o te mau taʻata e ora ra i roto. E hau atu ā hoʻi, terā hoʻi mau feiā riʻiriʻi, i roto i tō rātou oraraʻa. Nō reira hinaʻaro atoʻa ra, mea nā roto hoʻi i te perofeta ʻo Mita, e faʻatae teie piʻiraʻa ia rātou, ʻia nehenehe, ʻia ora i roto i te parau tā te Atua e vaiiho mai, maori rā, ʻia ʻitehia te parau o te aroha i roto ia rātou. Tēnā, nō reira ʻite ra tātou, i roto i teie manaʻo tā Mita hinaʻaro ra e faʻatae mai ia tātou i te poʻipoʻi, e hau atu ā nō te ʻohipa hoʻi ra, tano ʻore, e orahia ra, e teie nūnaʻa i terā ra tau. Teie nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e piti nō tumu parau e tātou i tāpeʻa mai, nō te mea i roto i te piʻiraʻa tā Mita, tē hinaʻaro nei te Atua i te ani i te nūnaʻa, tōna pupu taʻata ʻia rave i te parau tiʻa, e ʻia faʻaruʻe i te ʻino, ʻoia hoʻi i te hara. E, i roto i te Taramo 119, te taeaʻe Alfredo, i te ʻīrava 176, Psaume 119, verset 176, à la page 601. E, tē nā ʻō ra paʻi teie pāpaʻiraʻa tā Taramo ē, Taramo 119, ʻīrava 176. ʻUa haere ʻē au mai te māmoe i moʻe ra, e ʻimi ʻoe e faʻahoʻi i tō tāvini, e ʻaore hoʻi i moʻe iāʻu tā ʻoe ra parau. E faʻahitiraʻa teie nā Tāvita, ʻua ʻite tāua ē, i roto i te pehepehe a Tāvita, ʻua riro mai na ʻo Tāvita ei tīaʻi māmoe. E teie ʻo Tāvita e faʻahiti nei teie manaʻo mai roto atu te ʻīrava, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, e i mua iho ā rā te piʻiraʻa a Mita i te poʻipoʻi mai roto atu tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. ʻOia, i te taʻa ra ia tātou i au paʻi te hiʻoraʻa o te Taramo, ʻua nehenehe atoʻa paʻi ʻo te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te reira tau, ʻua riro mai te hōʻē māmoe ʻo tei moʻe. I au paʻi te faʻahitiraʻa a te Taramo, e te parau ra ʻimi mai ʻoe iāʻu e nō te faʻahoʻi, tē nā ʻō ra i tō tāvini. E te taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i teie manaʻo, ʻia hoʻi faʻahou mai paʻi ʻo Tāvita, i roto i te parau nō te tāviniraʻa i te Atua. Tē nā ʻō ra, e ʻore hoʻi au e moʻe, e ʻore hoʻi e moʻe iāʻu tā ʻoe parau. Parau mau, nō te mea, ʻia hoʻi na e tātou i te Atua, ʻia haʻamanaʻo tātou i te parau nō te ʻino, e nehenehe parau, te parau nā te Atua, tē vai noa ra hoʻi i roto ia tātou i te tahi mea, ʻia haʻahiʻo na e tātou, e paraparau mai hoʻi te parau nā te Atua ia tātou. Teie rā, i au paʻi te manaʻo tā Tāvita e parau ra, te parau i ʻō nei, maori rā nō te ture. Nō te ture a te Atua tā Tāvita e haʻafaufaʻa ra, i ʻō nei nō te hōʻē taʻata ʻo tei moʻe. Tē nā ʻō ra ʻia hoʻi na mai ra ʻoia i te Atua ra, tē nā ʻō ra e riro ʻoia, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, e ʻore ia, e ʻore e moʻe iāʻu tā ʻoe parau. Parau mau, nō te mea, hōʻē taʻata ʻo tē hinaʻaro e ora e te Atua, ʻaita hoʻi te parau nā te Atua maori rā tāna ture e moʻe. E nā mua roa hoʻi te parau ra o te ture, ʻeiaha hōʻē Atua ʻē atu iāʻu nei. Tō te Atua terā hinaʻaro i te taʻata, ʻia hoʻi mai ʻia pāpū terā tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. ʻIa haʻamau ʻoia i tōna oraraʻa i roto i te Atua. E hau atu ā, e te parau ra atoʻa ra, hinaʻaro ʻoe e here iā ʻoe mai, hinaʻaro ʻoe iāʻu, ʻia here ʻoe mai tā ʻoe here iā ʻoe iho. Te auraʻa, i roto paʻi i teie manaʻo, ʻia here tātou i te Atua mai tā tātou e here. Mea nā reira atoʻa rā tātou te parau ra ē, ʻia here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu mai iā ʻoe atoʻa e here iā ʻoe. Te taʻa ra ia tātou, e te faufaʻa paʻi i teie parau, e te parau paʻi a te Atua, maori rā tāna ture, e te haʻapiʻi mai ra, te parau hoʻi ra nō te aroha i roto i teie parau. E hau atu ā, e parau tiʻa te parau o te ture a te Atua. Nō reira, e parau ra Tāvita hoʻi i roto i te faʻahitiraʻa, Taramo 116, tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō ra ē, ʻia ʻore paʻi ʻoe e hara faʻahou, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, i roto i te manaʻo o Tāvita i hiʻo tātou, ʻia riro paʻi te parau nā te Atua, e te tahi te mea faufaʻa roa, i roto i te oraraʻa, i roto i te manaʻo tā Tāvita e parau ra i ʻō nei i roto i te nā ʻō ra e haʻaputu vau i tā ʻoe ra parau ʻia ʻore, e ʻore tāʻu ʻāʻau ʻia harahia iā ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou i roto i te manaʻo, Tāvita hinaʻaro atoʻa ra e parau i teie nūnaʻa muri, ʻa tē vai ra te parau nā te Atua, te faufaʻa te reira ʻia hoʻi te taʻata i roto i te parau nā te Atua, nō te mea tō te Atua terā hinaʻaro, nō te mea ʻia hoʻi tātou te taʻata i roto i te parau nā te Atua, e ʻitehia hoʻi te oraraʻa o tātou i roto i te parau tiʻa e hau atu ā, e ʻite tātou i te parau nō te aroha i te tahi e hau atu ā, e ʻite atoʻahia te parau nō te haʻehaʻa i roto i tō tātou oraraʻa. ʻO te faufaʻa atoʻa te reira tā te Atua e hinaʻaro ra i te mau taʻata, e tae noa atu atoʻa i teie mahana tā tātou e ora nei. Teie nei, te taeaʻe Alfredo, i mua paʻi te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai nei mai roto atu ia Mita, noa atu ʻua ʻōfati ʻo ʻĪteraʻera te ture, ʻua hāmani ʻino. ʻUa hāmani ʻino. ʻUa ruri ʻē, ʻua tāviri ʻē i te mau oraraʻa atoʻa o te taʻata, ʻua tāuʻa ʻore i te mau vahine ivi, ʻua hāmani ʻino i te mau tamariʻi, e teie ia te mau feiā faʻatere e faʻatītī nei i te nūnaʻa, e mā te ʻore e tāuʻa i te oraraʻa o te nūnaʻa i terā tau, e tae roa mai i teie mahana, te taeaʻe Alfredo, nō te mea, ʻaita paʻi tātou e haʻapaʻo maitaʻi ra, e tē vai atoʻa ra teie mau fifi o tei tupu i terā tau, e tae mai i teie tau. Nō te mea, i te tau o te perofeta ʻo Mita, e 734 matahiti, hou te Mesia e tae mai ai, e ia ʻo Mita, te perofeta Mita, e faʻaara nei i te nūnaʻa, ʻia hoʻi mai te Atua ra e tātarahapa. ʻEre, teie nei, i roto i te ʻīrava 19 i te pene 7 te puta Mita, Michée chapitre 7, verset 19. Noa atu paʻi tō tātou huru, ʻere? Terā huru ʻino e vai ra ia tātou, e tē faʻahiti nei ʻo Mita i te ʻīrava 19, e aroha faʻahou mai ā ʻoia ia tātou, e tīnai mai ā ʻoia i tō tātou ʻino, e faʻaruʻe pāʻatoʻa ʻoe i tā rātou hara i raro roa i te moana. ʻEre? Terā moana heʻeuri o tē haʻati mai ia tātou, ʻāfaʻi roa te Atua i tā tātou hara i roto roa i te, mā te ʻore e ʻite faʻahouhia. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te manaʻo paʻi tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaara mai roto mai perofeta ʻo Mita, e tē taʻa ra ia tātou te huru paʻi te reira o te Atua, e tō te Atua hinaʻaro, nō reira ʻia hoʻi mai hoʻi te nūnaʻa iāna ra. E tē taʻa ra ia tātou noa atu ā paʻi te ʻino i ravehia, e vai ra i roto i teie nūnaʻa, e te haʻapāpū ra hoʻi te parau nā te Atua, ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia rātou, mea maere teie ʻohipa, nō te mea, ʻia hiʻo nei tātou, te parau paʻi nō te hara, hōʻē mea te reira au ʻore i te Atua. Mea, nō te aha paʻi te Atua i tāmau ai i te here i teie nūnaʻa. Nō te mea tē vai ra te parau fafau tāna i fafau i roto i tōna mau metua. E hau atu ā, e tē ʻite ra tātou i te parau o teie Atua, e Atua aroha teie Atua. ʻO tē hinaʻaro ra e piʻi noa i te taʻata ʻia hoʻi mai iāna. ʻAhari paʻi i te huru o te Atua, ʻia manaʻo tātou mai te huru paʻi o te taʻata i teie mahana, manaʻo pohepohe nā teie mau taʻata i terā ra tau, i te haʻamouhia e te Atua. Nō te mea ra e Atua aroha teie, e parau tāna i tapu i roto i tōna nā mau metua, i te mau metua i nā mua atu, e tē ʻite ra tātou i te huru paʻi o te Atua, i tōna faʻaʻiteraʻa mai ē, noa atu ā paʻi te ʻino e vai ra. E parau mau, i roto i te tahi mau faʻahitiraʻa tā Pauro e parau ra, tē nā ʻō ra e te vāhi te reira te hara, e rahi faʻahou atu ā te parau o te aroha o te Atua. E tē taʻa ra ia tātou, i roto paʻi i teie manaʻo tā Mita, tē nā ʻō ra e aroha faʻahou mai ā ʻoia ia tātou, e tē nā ʻō ra e tīnai mai ʻoia i tā tātou ʻino, tē nā ʻō ra e faʻaruʻe pāʻatoʻa i tā rātou mau hara i raro aʻe i te moana. Tē taʻa ra ia tātou, tō te Atua terā hinaʻaro, te taʻata ʻia hoʻi mai iāna. ʻIa fāriu mai te taʻata iāna, ʻua ineine te Atua i te haʻamoʻeraʻa i te parau o te hara i ravehia. Tē taʻa ra ia tātou, te taʻata i teie mahana, noa atu ā Te hara i ravehia, e ʻita te reira mea e moʻehia i te taʻata. Nō te mea, nō te aha, e tē parau ra tātou i te parau nā te Atua, te ture a te Atua. Nō te mea, te ʻuʻanaraʻa o te fifi i teie mahana, ʻo tā tātou e ʻite nei, te ʻoreraʻa e faʻanaho, e ora, e faʻanaho maitaʻihia ra i te parau o te oraraʻa o te mau taʻata. Tā tātou e ʻite ra i teie mahana, parau mau e tē tuʻu ra te taʻata i te manaʻo i niʻa noa i tō rātou vaha, e rave te ʻohipa nō te nūnaʻa. Mea ʻia hiʻo anaʻe rā tātou, e ʻere ia nō te nūnaʻa, tē haʻavīhia nei te nūnaʻa, i roto i te oraraʻa tōtaiete, roto i te oraraʻa peʻau faʻaroʻo atoʻa, tē haʻavī-atoʻa-hia nei te nūnaʻa. E tē taʻa ra ia tātou, ʻia ʻore paʻi te taʻata ia te mau faʻatere i faʻaroʻo, ʻia hoʻi paʻi i te Atua, i te manaʻoraʻa o rātou atoʻa, feiā hara atoʻa rātou. E ʻaita, nō te mea tē parau ra Pauro, ʻaita e taʻata parau-tiʻa noa aʻe i roto i te ao, ʻia ʻite atoʻa ra rātou ē, i te faufaʻa paʻi o te mauhaʻa, o te Atua, o te mana i hōroʻahia mai te Atua i roto ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite i te mea e tē tano ra te reira nō te nūnaʻa, ʻia nehenehe rā ʻia ʻimi i te tahi mau rāveʻa, e nā mua roa muri ra ʻia haʻapaʻo i te parau nā te Atua. Te tātou i te ʻuʻanaraʻa o te fifi i teie mahana, ʻere nō te aha, nō te mea ʻua taʻahihia te parau nā te Atua i raro aʻe i te tapu ʻāvae o te taʻata. E tē ʻite ra tātou i te ʻuʻana noa ra, moʻe-roa-hia atu ra te Atua, tē ʻuʻana noa atu ra te ʻino. Mai roto ra i te piʻiraʻa a te Atua ia ʻĪteraʻera i terā ra tau, tē parau ra te Atua ē, ʻia hoʻi mai. ʻIa hoʻi mai iāna, ʻua ineine ra ʻoia i te faʻaʻore i tā ʻoutou hara. Tē nā ʻō ra, tāʻu e roto i te moana te auraʻa, te vāhi te reira, ʻaita tātou e nehenehe faʻahou e haere tiʻi. I roto i parauhia na e moana, mea rahi te parau nō te moana, te ʻaʻano, tē ʻite ra tātou i te huru o te faʻanahoraʻa a te Atua nō te taʻata, ʻia fāriu mai iāna. Teie nei, nō te tūʻatiraʻa terā manaʻo tō ʻoe te taeaʻe Fredo, ʻoia hoʻi te parau nō te aroha o te Atua, e haere tāua e hiʻo i roto i te ʻīrava 19 o teie noa pene, i pene 7 te ʻīrava 18, te taeaʻe Fredo, Michée chapitre 7, verset 18, en ce qui concerne la miséricorde de Dieu. E tē faʻahiti nei ʻo Mita i te ʻīrava 18 ē, ʻo vai ïa Atua e au iā ʻoe ra i te faʻaʻoreraʻa i te parau-tiʻa ʻore, e te faʻaruʻeraʻa atu i te hapa a te toeʻa o tōna terero. E ʻo tei ʻore i tāpeʻa tāmau i tōna riri, e a muri noa atu, nō te mea, mea au iāna te aroha. Tē taʻa ra tāua tē haʻapāpū nei ʻo perofeta Mita, mai i roto atu tāna parau, e te aroha o te Atua, ʻaita e tāʻōtiʻaraʻa. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, tō te Atua terā huru. Parauhia na e Atua aroha, te Atua te reira e tē hiʻo mai ra i te taʻata i roto i tōna paruparu, i roto i te hara. Nāhea te reira faʻanahoraʻa, mea nā roto hoʻi i te parau ē, nā roto i te fāriʻiraʻa o rātou i teie parau. Mai te peu e ʻita hoʻi te taʻata e fāriʻi i teie parau. E peʻapeʻa te Atua i te parau nō teie mau taʻata i ʻore e fāriʻi i tāna parau. Nō te mea, e aha te ʻohipa e tae mai nei e rātou, nō te mea e tae mai te faʻautuʻaraʻa. Nō te mea i roto i te faʻahitiraʻa hoʻi o te puta Ieremia, nō te mea tē parau ra te parau a te Atua, ʻaita roa te Atua e māuruuru nō te hōʻē taʻata hara ʻia pohe. Nō te mea tō te Atua hinaʻaro ʻia fāriu mai, nō reira e parauhia ai e Atua aroha te Atua. Terā rā, ʻaita rā te Atua e vai noa te taʻata i roto i te reira huru. E faʻatae rā te Atua i te tahi piʻiraʻa. ʻUa topa anaʻe i roto i te fifi o te hara, mai tā tātou e tuatāpapa ra, nō teie nūnaʻa. E tae mai hoʻi te mau faʻaararaʻa a te Atua mai roto i tōna mau tāvini, hou te faʻautuʻaraʻa e tae mai ai. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa o te parau nō te aroha o te Atua. ʻIa hoʻi na e tātou, ʻia haere paʻi i te ʻōmuaraʻa, te parau nō te ʻino i haʻamauhia e te Atua i niʻa i te raʻi, e nehenehe tātou e parau, e tano hoʻi te manaʻo, tā te mau merahi e manaʻo ra, e Atua ʻino hoʻi paha te Atua, e Atua haʻavī paʻi te Atua. ʻAita rā, e Atua hōroʻa i te tiʻamāraʻa, e Atua aroha rā, e a muri noa atu. Nō te mea tōna terā huru, nō te mea ʻia hiʻo na e tātou, i roto i te mau oraraʻa e orahia, e tē taʻa ra ia tātou te parau nō te aroha o te Atua, nō tōna haereraʻa mai e piʻi. E hau atu ā, ʻua pou roa mai ʻoia i roto i te ao. Nā te reira e faʻaʻite ia tātou, e Atua aroha teie te taʻata. Nō te mea, ʻua hāmani ʻoia i te taʻata, ʻia au i tōna huru, e tōna hōhoʻa. ʻO te mea tāna hinaʻaro, e tiʻi faʻahou mai nō te mea i roto i te hara, e pārahihia ra e te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaorahia. Ananahi nei, e te taeaʻe Alfredo, mai roto mai te perofeta Amota, i faʻahiti na tātou i te parau nō te haʻavāraʻa, e hou rā te haʻavāraʻa e tupu ai, e au te piʻiraʻa mai roto mai i te perofeta ʻia tātarahapa. ʻEre? I roto i tā tāua haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei mai roto i te perofeta Mita, e pūʻoi teie nā piʻiraʻa e piti mai roto mai i teie nā perofeta, e te faʻahiti nei ʻo Tohereta. Tohereta i te pene 12, i te ʻīrava 12, e tae atu i te ʻīrava 14. Alors, Ecclésiaste chapitre 12, versets 12 à 14, à la page 641. E tē nā ʻō nei ʻo Toromona, mai roto te pāpaʻiraʻa, e teie nei te ʻīrava 12, ʻia faʻaroʻo ʻoe e tāʻu tamaiti ia rātou, ʻia tuatāpapa i te puta ra e ʻaita e faʻaea, e rohirohi hoʻi te tino ra ʻia rahi i te ʻimi i te parau, e faʻaroʻo na tātou i te faʻaotiraʻa o taua mau parau nei, ʻo te Atua te mataʻu atu e haʻapaʻo hoʻi i tāna parau, ʻo tā te taʻata atoʻa ia e ʻati noa aʻe. ʻĪrava 14, e hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavāraʻa, e te mau mea atoʻa, mau mea moʻe atoʻa ra, te maitaʻi e te ʻino. Tē taʻa ra tāua, te taeaʻe Alfredo, i mua, i roto i tō tātou oraraʻa, i mua i teie mau mea nei, tē vai nei te maitaʻi, e tē vai nei te ʻino. E ʻua hōroʻa te Atua te tiʻamāraʻa ia tātou ʻia māʻiti. E ʻia nehenehe tātou ʻia haere mai i te Atua ra, mai roto i te hōʻē ʻāʻau haʻehaʻa, te tātarahapa. E ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, te aroha o tō tātou Atua, ʻaita ia faito ra. ʻOia, i au paʻi te manaʻo o Tohereta, ʻua ʻite anaʻe tātou te taʻata nei, i teie puta, i te parau i pāpaʻi i roto, mea faufaʻa, mea faufaʻa nō tātou, i au i te hinaʻaro o te Atua, ʻia haere i au i tō tātou hinaʻaro. Tē nā ʻō ra hoʻi te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra e faʻaoti tātou, tē nā ʻō ra e faʻaroʻo tātou i te faʻaotiraʻa o taua parau nei, mai te peu ē, e parau teie nō te tautururaʻa ia tātou, te auraʻa e peʻe maitaʻi tātou i teie parau tē faʻataehia mai nō tātou. Mai te peu e rave tātou i teie parau, e peʻe tātou i te hinaʻaro tō te Atua i roto i teie parau. E te parau ra, te parau ra i roto i te ʻīrava hopeʻa, tē nā ʻō ra e hōpoi te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavāraʻa. ʻUa rave ʻoe i te oraraʻa, ʻua ora ʻoe i roto i te oraraʻa maitaʻi, i roto i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e utuʻa maitaʻi ia tāua. ʻO te mea, tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō i te mau mea moʻe atoʻa, te maitaʻi e te ʻino. Mai te peu ē, i teie parau, ʻo tē vaiihohia mai, ʻo tē tuʻuhia mai, ʻaita ʻoe i haʻapaʻo maitaʻi i te reira parau. ʻUa ora atu ia ʻoe i te oraraʻa taʻa ʻē aʻe i te hinaʻaro o teie parau. Ora ʻoe i roto i te hara. E ʻoti hoʻi ʻoe i te utuʻa o te ʻino. ʻIa tae taua mahana haʻavāraʻa. ʻO te mea atoʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, faʻatae mai mai roto i tōna mau tāvini. Tā tātou i ʻite ra inanahi ra ia Amota, i teie poʻipoʻi tē hiʻo ra tātou i te manaʻo o Mita. Muri rā ʻia ʻitehia te parau tiʻa, e hau atu ā te aroha, ʻia ʻite atoʻahia te ʻāʻau haʻehaʻa. E mau parau teie, ʻo te hinaʻaro atoʻa ra e faʻaʻite mai te huru te reira o te Atua. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia peʻe i te reira hinaʻaro o te Atua, ʻia ʻite atoʻa te taʻata e faufaʻa atoʻa terā mau taʻata riʻiriʻi i roto i tō rātou oraraʻa. ʻIa nehenehe ʻia ora atoʻa, nō te mea tē ʻohipa atoʻa mai ra te Atua nō teie mau taʻata. ʻIa ʻore anaʻe, mai te peu e toro atoʻa i te maitaʻi, havahia ʻoe i te utuʻa maitaʻi. Toro atoʻa i te ʻino, havahia ʻoe nō tā ʻoe ʻohipa ʻino i rave. E tē taʻa ra ia tātou, ʻo te hōhoʻa atoʻa te reira tē piʻi-noa-hia mai ra ia tātou, mai ʻō mai, mai roto mai te Faufaʻa Tahito, mai tahito mai ā, e tae noa mai i teie mahana, e tē piʻi noa ra te Atua. Nā roto ia vai, nā roto i tōna mau tāvini i teie mahana, nā roto i te mau ʻorometua, nā roto atoʻa i te tahi mau parau ʻevaneria, mau taʻata tei tonohia i terā vāhi te piʻiraʻa i te reo o te Atua ʻia hoʻi, ʻia haʻapaʻo i te parau a te Atua. Teie nei, noa atu te hara, te taeaʻe Alfredo, e ʻaita te Atua i haʻamoʻe i tōna pupu taʻata, e ʻaita ʻoia i haʻamoʻe i tāna mau tamariʻi i te tae roa mai i teie mahana. E i mua i te hara, e tē tītau mai nei te Atua, tē ani mai nei te Atua i te taʻata pāʻatoʻa ʻia tātarahapa, e te hōʻē ʻāʻau tātarahapa, haʻehaʻa maitaʻi, un repenti sincère. ʻIa nehenehe tātou ʻia ō i roto i te faʻanahoraʻa, e au tē ani mai nei ʻōna ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia taui roa i tō tātou huru, taui tō tātou feruriraʻa, taui tā tātou hiʻoraʻa, e nā roto i te aha, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava tāmau nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, i roto i te Ieremia i te pene 6 i te ʻīrava 8, e taiʻo atu ʻō nā roto i te reo farāni, e oti na, taiʻo atu ē nā roto i tō tātou reo. E tē nā ʻō ra, Michée chapitre 6, verset 8, et qu'est-ce que le Seigneur réclame de toi, si ce n'est que tu agisses selon l'équité, que tu aimes la fidélité et que tu marches modestement avec ton Dieu. E tē faʻahiti nei, nā roto i te reo māʻohi ē, ʻua faʻaʻite mai ʻoia iā ʻoe e te taʻata na i te mea maitaʻi. E aha tā Iehova hinaʻaro iā ʻoe, maori rā ʻo te rave i te parau-tiʻa, e ʻia hinaʻaro hoʻi i te aroha, e te haere mā te haehaʻa i te aro o te Atua. ʻOia. Te reira hoʻi, nō te mea, noa atu ā paʻi te hara e vai nei. Tē tāmau noa hoʻi ra te Atua i te piʻi i te taʻata ʻia hoʻi i te Atua. Tē nāhea te taʻata e rave ai i te parau-tiʻa? Tōna ʻiteraʻa e taʻata hara ʻoia. ʻIa fāriu mai ʻoia i te Atua, ʻia huri tua ʻoia i te hara. ʻEiaha e huri tua i te Atua. Huri tua i te hara. Fāriʻi i te Atua. E ora ia i roto i te parau-tiʻa. E hau atu ā tō ʻoe oraraʻa i te parau-tiʻa, ʻite ʻoe i te Atua, e Atua aroha te Atua. E ora ʻoe i roto i terā aroha tō te Atua e hōroʻa mai iā ʻoe. E Atua haehaʻa, te parau ra paʻi ʻo Firipa, hōʻē ā huru ʻoutou ʻāʻau e tō te Metia. ʻIa hōʻē tō ʻoutou huru ʻāʻau e tō te Metia. E aha te huru ʻāʻau te Metia? E haehaʻa. I teie mahana, te parau nō te haehaʻa, eʻita atoʻa te tahi o te mau taʻata e haere roa i roto i te reira vāhi. E tāviniraʻa, te raveraʻa, te haereraʻa i terā taʻata ʻaore rā i niʻa i te purūmu. Mau oraraʻa haehaʻa anaʻe terā, haere ʻoe e tauturu i te reira mau taʻata. ʻĀfaʻi ʻoe i te mea e roaʻa iā ʻoe i te rave. ʻAore rā, te tahi o te mau faʻanahoraʻa, ʻo Ietu atoʻa ʻua haere roa mai i roto i te ao. E aha te huru, faʻaʻiteraʻa Ietu i te parau nō te haehaʻa, haere roa ʻoia horo roa i te ʻāvae. ʻO te taʻata ʻo tāna i poiete. Nā te Atua poiete ʻo ʻoia iho te Atua poiete, horo roa ʻoia i te ʻāvae o te nātura, o te taʻata ʻo tāna i poiete. Tē taʻa ra ia tātou te parau nō te haehaʻa, e ʻere noa i niʻa i te reira, haere roa i te vāhi raro roa atu, e pohe nō te taʻata hara. Tē taʻa ra ia tātou te parau nō te haehaʻa, hōʻē taʻata haere roa i roto i terā oraraʻa tā Ietu e hinaʻaro ra nō tātou, ʻo Ietu hoʻi tē haere, ʻite Ietu i te tātou e tae i terā vāhi. Te parau nō te pohe, e pohe mure ʻore terā. ʻO Ietu rā tē haere, e pohe nō tātou. Nō te aha? ʻO tē faʻatiʻa faʻahou mai ia tātou i niʻa. E tē hōroʻa mai nei teie nā hiʻoraʻa i roto i te manaʻo tā Mita e parau ra, i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, ʻia ʻitehia te parau-tiʻa. E hau atu e ora i roto i te aroha, i roto i te ʻāʻau haehaʻa. Te huru te reira o te Atua, ʻo te Atua hinaʻaro ra, ʻia nehenehe tāna mau tamariʻi ʻia ora i roto i te reira. Nō te mea e Atua, tē ʻite atoʻa i te tauturu i te mau taʻata. Tō te Atua hinaʻaro, ʻia tāpiri atoʻa tātou iāna, ʻia ʻohipa tātou e te Atua i roto i teie fifi tā te hara e faʻatupu nei i roto i teie oraraʻa i teie ao. Teie nei, i roto paʻi teie haʻapiʻiraʻa mai roto atu te perofeta Mita, tē hinaʻaro atoʻa nei ʻo Teuteronome i te pene 30, i te ʻīrava 15, i te ʻīrava 19, Deutéronome chapitre 30, versets 15 et 19, i te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e aha mau rā te mea e a tātou tātaʻitahi ʻia tītau, e aha te fānaʻo, tā tātou fānaʻo mai, mai roto mai i tō tātou Atua. E tē faʻahiti nei i te ʻīrava 15, inaha, ʻua tuʻu vau i te ora e te maitaʻi, te pohe e te ʻino, i mua iā ʻoe i teie nei mahana. ʻĪrava 19, e tē nā ʻō ra ē, tē tiʻaoro nei au i tō te raʻi e te fenua, e ʻite nōʻu iā ʻoutou i teie nei mahana, e ʻua tuʻu vau i te ora e te pohe, te maitaʻi e te ʻino i mua iā ʻoe, e tēnā na, ʻa rave i te ora ʻia ora ʻoe e tō ʻoe atoʻa ra huaʻai. ʻEre? E piʻiraʻa teie mai roto mai tō tātou tāvini ia Mōte, ā? ʻOia, tē ʻite ra tātou i te faufaʻa paʻi o te reira manaʻo, tā te puta Teuteronome e hōroʻa mai ra. Mea faufaʻa terā parau ē, i roto paʻi i te reo tīpē, discernement. Tē ʻite ra ʻoe i terā e ʻino terā, e maitaʻi terā. Nō reira te piʻiraʻa a te Atua ia ʻĪteraʻera, ʻia hoʻi i roto i te maitaʻi, ʻia rave i te mea maitaʻi. E aha tō roto i te ʻohipa maitaʻi ʻia ora e te Atua, muri iho e ora tā te Atua e hōroʻa mai. Mai te peu e peʻe, ʻua ʻite terā e ʻino, e tāmau mai ʻō, ʻua ʻite ʻo ʻĪteraʻera. ʻUa tāmau ʻōna i roto i terā ʻēʻa, e utuʻa hoʻi te pohe i muri mai. Tā tātou hoʻi e ʻite i roto i tōna turituri, i roto i te mau taime ʻoia e ātea i te Atua, tōna ātearaʻa i te Atua, e rave te Atua i te tahi ʻohipa nōna. Nā roto ānei te arataʻi tītīraʻa, ʻaore rā nā roto i te tahi mau utuʻa, e maʻi ānei, te tahi mau ʻohipa e tae mai, tā te Atua e faʻaara ātea nā mua roa. Nō reira terā manaʻo hoʻi tā Mōte e parau ra, ʻia māʻiti ʻoe i te maitaʻi. ʻIa ora ʻoe i roto i te haʻapaʻoraʻa i te maitaʻi. E peʻe ʻoe i te haʻapaʻoraʻa i te ʻino, tāmau ā ʻoe i roto i te hara, e fifi ʻoe. Nō reira, i teie atoʻa ia mahana, mai te peu ē, te reira parau ʻua parauhia i roto i te Faufaʻa Tahito. Faʻataehia te reira parau ia Mōte, i te parau i te nūnaʻa i terā ra tau. ʻO te parau atoʻa ra e tano i teie mahana, ʻia faʻataehia i te taʻata i teie mahana e ora nei i roto i teie ao. Te oraraʻa i te raveraʻa i te maitaʻi. Nō te mea, e aha tō te Atua hinaʻaro ʻia rave tātou i te maitaʻi. Te oraraʻa hoʻi e pārahiraʻa i roto i tāna parau. I te haʻapaʻoraʻa i te reira parau tāna i hōroʻa mai. ʻO te mea atoʻa tā Mōte hinaʻaro ra i tōna iho nūnaʻa tāna e arataʻi mai, ʻia ora i roto i te parau nā te Atua. Nō te mea, i roto i te parau nā te Atua, e noaʻa mai te parau haʻafātata faʻahou atu ā ʻoe i te Atua, e aha te mea e noaʻa mai, muri rā, e ora tō te reira. I haere tātou i roto i te ʻēʻa, e vai ai te hara, e tāmau noa tātou i reira, ʻua ʻite tātou i te Atua e hiʻo faʻahou mai, nō te hara i ravehia, e tae mai hoʻi te utuʻa. Parau mau e te parau ra tātou i ʻāraʻuaʻe, e te vāhi te reira te hara e rahi faʻahou ā te aroha, terā rā ʻua piʻi paʻi te Atua, ʻua faʻaara ātea te Atua nā mua roa. Mai te peu ē, e tāmau noa, tā tātou i ʻite i roto i te parau nō te ariʻi ʻo Faraō, tōna tāmauraʻa te ʻāʻau ʻetaʻeta, nō te mea, i roto i te ʻāʻau ʻetaʻeta, e tāmau ai te hopeʻa tēnā ora, e pohe hoʻi tō muri mai, ʻo tā tātou i ʻite, mai roto mai hoʻi i te mau tamariʻi matahiapo nō ʻAifiti. Te faʻaʻiteraʻa o te Atua i te huru te ʻāʻau ʻetaʻeta, terā tōna vairaʻa, muri rā e tae mai te faʻautuʻaraʻa e pohe tō muri mai. Teie nei, i mua paʻi i te piʻiraʻa a te mau perofeta, te piʻiraʻa a Mita i te poʻipoʻi nei, e aha paʻi te fā tā te Atua e hinaʻaro nei ʻia faʻariro ia tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻaruʻe i te hara, ʻia faʻaruʻe i te ʻino, faʻaruʻe terā oraraʻa tahito ʻia taui roa, ʻia faʻahaʻehaʻa tātou ia tātou i mua i tō tātou Atua, e mai roto mai i te mau perofeta tē haʻapiʻiraʻa ia tātou, ʻua tono roa mai te Atua i tāna tamaiti i roto i te ao nō te haere mai e faʻaʻite i teie parau. E mai tā Ietu i faʻaara i te 2000 matahiti teie nei. E tē vai ra te fā o tāna e hinaʻaro nei ia tātou ʻia rave. E te fā, tē faʻaʻite nei ʻo Mataio te pene 4 i te ʻīrava 19, Matthieu chapitre 4, verset 19, hein, et à la page 885. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, ʻua parau atu ra Ietu, ʻua parau atu ra ʻoia ia rāua, ʻa peʻe mai iāʻu, e faʻariro vau ia ʻōrua e ravaʻai taʻata. Teie nei, i roto paʻi i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i te poʻipoʻi nei, ʻia ʻore tātou ʻia mataʻe i tō tātou mau taʻata tupu, feiā ʻo tē ora nei i roto i te fifi, e ʻua hinaʻaro te Atua ʻia faʻariro atoʻa ia tātou ei tāvini nōna i roto i te ʻōvine. Taeaʻe Alfredo. ʻOia. Mea pāpū maitaʻi te manaʻo hoʻi tā Ietu i faʻatae i roto i te mau taʻata ʻo tāna hinaʻaro, tāna ʻua haere i piʻi i roto i te pae ʻau tātahi, i pae ʻau te reira paʻi te feiā ravaʻai. E te piʻiraʻa o te Atua ia rātou, e tē taʻa ra ia tātou, te manaʻo paʻi o Ietu i hinaʻaro ʻoia i te mau taʻata, e riro mai e mau ravaʻai taʻata. Te auraʻa faʻariro faʻahou ai i te taʻata ei ravaʻai taʻata. Te auraʻa ei pipi nāna i roto i te oraraʻa nō te aha, nō te rave faʻaoti roa raʻa i teie parau, muri rā nō te pātireia o te ao. ʻIa nehenehe atoʻa te taʻata ʻia ʻite i te faufaʻa, e te hinaʻaro o te Atua, nō te taʻata hara, ʻia nehenehe ʻoia ʻia faʻaorahia. ʻO tō te Atua hoʻi tā te Mataio e parau ra hoʻi i roto i te ʻīrava nā tātou, i roto i terā parau e faʻariro ai ʻoutou e ravaʻai taʻata. Ravaʻai taʻata, e tē taʻa ra ia tātou, hōʻē taʻata, e faʻariro ʻoia i te hōʻē taʻata, ʻeiaha rā, mai te huru, e riro rā ei pipi, ei pipi nā vai, ei pipi hoʻi nā te Fatu, nā Ietu Metia. Te ʻiteraʻa paʻi, te peʻeraʻa mai te taʻata, ʻia ʻite ʻoia i te faufaʻa rahi, e te hinaʻaro o te Atua nōna, e te parau tā te Atua hinaʻaro i hōroʻa mai nōna, e ʻia faʻaʻitehia i te tahi o te mau taʻata. E tē taʻa ra ia tātou teie parau hoʻi tā Mita hinaʻaro ra, i roto i te manaʻo nō tātou i te poʻipoʻi, ʻia hoʻi mai te taʻata i te Atua ra, e hau atu ā, tūʻati noa hoʻi i roto i te manaʻo tā te ʻevaneria tā Mataio e parau ra, i te faʻariroraʻa i te taʻata ei ravaʻai taʻata. Nō te ʻohiparaʻa nā te Metia, faʻaʻiteraʻa i te parau o te pātireia o te Atua. I roto i tō tātou oraraʻa, te ora nei te ao hara, e ʻo Mita e piʻi nei tōna nūnaʻa ʻia faʻaroʻo. Faʻaroʻo mai, teie nei, faʻaroʻo i te aha? Faʻaroʻo ia i te parau a tō tātou Atua. I roto i te Mita i te pene 1 i te ʻīrava, pene 6, Mita i te pene 6 i te ʻīrava 1 e te ʻīrava 2. E tē faʻahiti nei ʻo Mita, Michée chapitre 6, versets 1 et 2. I roto i te ʻōmuaraʻa o teie nau ʻīrava e piti, tē faʻahiti nei teie nau ʻīrava e piti ē, e faʻaroʻo mai ʻoutou. I tā Iehova e parau nei, alors Michée chapitre 6, versets 1 et 2, la page 858, tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo mai ʻoutou i tā Iehova e parau nei, ʻa tiʻa, ʻa mārō atu ʻoe i te aro o te mau mouʻa, e ʻia ʻite mai hoʻi te mau ʻāivi i tō reo. ʻĪrava 2, e faʻaroʻo mai ʻoutou e te mau mouʻa ē, i tā Iehova ra mārōraʻa, e ʻo ʻoutou e te mau tumu ʻetaʻeta o te fenua nei, e mārōraʻa tā Iehova i tōna ra mau taʻata, e nāna e parau atu ia ʻĪteraʻera. Nā roto i te mārōraʻa, te taeaʻe Fredo, nō te mea, tē vai ra terā aroha tō tātou Atua i te mau taʻata atoʻa. Nō te mea, te tumu ia ʻoia i tono roa mai i tāna tamaiti i te ao, ʻia pohe, e ʻia nehenehe ʻia faʻaorahia te taʻata pāʻatoʻa. ʻOia, ʻoia, tē taʻa ra ia tātou, ʻua riro atoʻa paʻi te ʻohiparaʻa a te Atua nō te piʻiraʻa e faʻaroʻo atoʻa mai te mau mouʻa. ʻUa riro atoʻa te mau mouʻa, e tae noa atu i te mau ʻāivi, e nehenehe parau e ʻite nō te taʻata, e ʻite, e nehenehe parau nō te Atua, i roto i te faʻaʻiteraʻa a te Atua i teie mau parau. ʻIa nehenehe paʻi te taʻata ʻia hoʻi mai. E tē taʻa ra ia tātou, te nātura atoʻa tā te Atua i poiete. ʻUa nehenehe atoʻa te reira e ʻite, e mātaʻitaʻi ra nā te nātura, i terā piʻiraʻa tā te Atua i teie taʻata, i te mau taʻata ʻia hoʻi mai iāna. Nō te mea, ʻia hiʻo nei tātou, ʻia hoʻi tātou i roto i te Tenete, te parau, ʻeiaha Tenete, te Exodo, te pene 20, i te taime paʻi o te Atua e hōroʻa mai ai i te ture ia Mōte, e ʻua mātaʻitaʻi atoʻa te parau o te nātura, e tae noa atu i te mau ʻāivi i tiʻahia ra e Mōte e te Atua, ʻua riro atoʻa e ʻite atoʻa nō teie ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro ra nō tōna nūnaʻa. E tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa rahi tō te Atua, e nā roto paʻi i te parau nō te faʻaʻiteraʻa i teie parau ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite. E mā te manaʻo ē, te nātura atoʻa tē hiʻo atoʻa mai ra e ʻite nō teie ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia rātou, ʻia hoʻi mai i te Atua. ʻIte nehenehe tā rātou e parau ē, ʻo rātou noa tē ʻite i teie, maori rā te nātura a te Atua ʻua ʻite, ʻua mātaʻitaʻi, nō te mea e te parau ra hoʻi te parau nā te Atua, tae noa atu i te mau ʻāivi, te mau mouʻa, i te faʻaroʻoraʻa i te reira reo tō te Atua, i te faʻaʻiteraʻa ia ʻĪteraʻera, ʻia hoʻi mai. Tē taʻa ra ia tātou teie mau parau ā. Teie nei, tē faʻahiti nei te tātou ʻīrava 6 o te puta Mita, nō teie noa hoʻi pene 6, Michée chapitre 6, au verset 6, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, e haere atu vau i mua i te aro o Iehova mā te aha? Mā te aha? ʻA haʻapiʻo ai iāʻu iho i raro i te aro o te Atua teitei, e haere ānei au i mua iāna mā te tūtia tauahi anaʻe, e mā te tāfa matahiti hōʻē ra? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie uiraʻa tā Mita, nō te mea tē hinaʻaro nei te Atua i te tītau te taʻata, e au ia tātou ʻia pūpū i tō tātou tino e tūtia ora. ʻEre? Teie nei, nō te pūpūraʻa i tō tātou tino e tūtia ora te taeaʻe Alfredo, e haere roa tāua e hiʻo, e aha rā tā Pauro i faʻahiti i roto i te Roma i te pene 12, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 2, te taeaʻe Alfredo. Tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo o Pauro ē, alors, Romains chapitre 12, versets 1 et 2, à la page 1049 de la Bible tahitienne, tē nā ʻō ra e teie nei, e mau taeaʻe ra. Tē aʻo atu nei au ia ʻoutou mā te aroha rahi o te Atua, e ʻia pūpū atu ʻoutou i tō ʻoutou mau tino e tūtia ora i te moʻa, e te au hoʻi i te Atua ra i te haʻamori i au ia ʻoutou, e ʻīrava 2, ʻeiaha e faʻaau atu ia ʻoutou i teie nei ao, e huru ʻē rā tō ʻoutou i te faʻahouraʻa i tō ʻoutou ʻāʻau, e ʻia ʻite ʻoutou i taua hinaʻaro tiʻa o te Atua ra, te au e te maitaʻi. ʻEre? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie mau parau faʻaitoitoraʻa ia tātou i te poʻipoʻi? ʻOia, ʻua tano hoʻi te manaʻo tā Mita atoʻa e parau ra. Nō te mea, i roto i te manaʻo o te taʻata, e haere ʻoia mā tāna tūtia atoʻa. Parau mau, te faufaʻa i roto i teie ʻohipa. E ʻere i te parau nō teie tūtia. Tō ʻoe rā ʻāʻau. Te ʻāʻau tā te Atua e hinaʻaro ra. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i te manaʻo tā Amota, tā tātou i tuatāpapa ananahi atu nei i roto hoʻi i terā parau Amota. E hiʻo mai au i roto i te Amota, tā tātou rā i paraparau na. I te faʻahiti ra hoʻi Amota i roto i te manaʻo o te pene 5, pene 5 mīteri ra. Nō te mea i roto i te pene 5, tē hōroʻa mai ra hoʻi te manaʻo o Amota, tē nā ʻō ra, e mea au ʻore hoʻi nāʻu, i roto i te ʻīrava 21, i roto i te pene 5 Amota. Tē nā ʻō ra, e mea au ʻore hoʻi nāʻu, e mea vāvā hoʻi nāʻu i tā ʻoutou mau ʻōroʻa. ʻIte tātou nā te Atua e hōroʻa mai te mau ʻōroʻa. E ʻore hoʻi au e hoʻi atu i tā ʻoutou mau mahana moʻa. Tē nā ʻō ra i nei, e hōpoi noa ana ʻoutou i te tūtia tāʻauahi e tā ʻoutou mau tūtia ʻamu, tē nā ʻō ra, e ʻore au e fāriʻi i te reira. E aha tā te Atua e fāriʻi? Tē parau ra i roto i te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra, ʻia huri noa mai rā te parau. Te parau e au mai te pape ra, e te parau tiʻa mai te pape tahe ʻūʻana ra. Te mea tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻo te parau tiʻa ʻia ʻitehia. Mea i roto rā i teie manaʻo tā Amita e hōroʻa mai ra, tē nā ʻō ra, e haere atu ā mātou i te hā. I roto paʻi i te ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai. E haere atu ā i mua i te aro o Iehova i te hā. Haʻapiʻo au i raro i te aro o te Atua teitei. E haere au i mua iāna mā te tūtia tāʻauahi, mā te tafa matahiti hōʻē ra. Teie nei, te mea tā te Atua e hinaʻaro, i au paʻi te manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, i roto hoʻi i te Roma, pene 12, tō te Atua hinaʻaro, tō tātou tino. E hau atu ā, te mea tā te Atua e hinaʻaro ia ʻĪteraʻera, e ʻere nō teie tūtia, e ʻere paʻi nō tō ʻoe haereraʻa i te Atua, nō tō ʻoe ʻāʻau te mea tā te Atua e hinaʻaro ra, ia faʻatura, ia faʻatura, e hau atu ā, tā Pauro atoʻa hoʻi ra e parau ra, tē nā ʻō ra hoʻi paʻi i nei ē, tē nā ʻō ra, e ʻia pūpū atoʻa ʻoutou ia ʻoutou, tō ʻoutou mau tino, ei tūtia ora, e te moʻa, e te au hoʻi i te Atua, ʻo tē haʻamori ia au ia te reira ia ʻoutou. ʻO tā te Atua hinaʻaro atoʻa ra ia ʻĪteraʻera i roto i te piʻiraʻa a Amita. Amita. ʻIa haere rātou. Nō te mea e te ui rātou, haere mātou i mua ia ʻoe i te aha? ʻĀfaʻi atu ra mātou nō te aha? Parau mau, tō te Atua hinaʻaro, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite, e taʻata hara ʻoia. ʻOia e tiʻa atu i mua i te Atua. Mai tā te Atua hinaʻaro ra, tōna ʻāʻau. Tōna taʻatoʻaraʻa, tā Pauro e parau ra, tō ʻoe tino ʻia pūpūhia. E tūtia ora. Te auraʻa, tō te Atua hinaʻaro te reira, tō ʻoe tino. Hinaʻaro ʻoe i te Atua, ʻia pūpū ʻoe ia ʻoe, te tuʻuraʻa ʻoe taʻatoʻaraʻa ia ʻoe, nō te Atua. ʻO tā te Atua hinaʻaro ra e piʻi ia ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe ʻo ʻĪteraʻera ʻia hoʻi mai iāna. ʻIa tuʻu ʻoia tōna tiʻaturi taʻatoʻaraʻa i roto i teie Atua. Parau mau, e te uiraʻa hoʻi ra Amota, e ʻere nā mea nā roto i tā ʻoutou mau ʻōroʻa, mā roto i te reira mea, hinaʻaro te Atua i te parau tiʻa, terā i roto ia ʻoutou, ʻia ʻitehia mai te tahe pape ra, te huru ʻia vai noa, ʻaita tōna moturaʻa, tā te Atua hinaʻaro ra i te reira noa. ʻO tātou atoʻa i teie mahana, e te piʻi noa ra te Atua, i roto i te reira, ʻeiaha paʻi tā tātou mau ʻohipa maitaʻi, manaʻo tātou ē te reira te mea maitaʻi, tō te Atua ra hinaʻaro, tō tātou oraraʻa, tō tātou huru i mua i te Atua, terā tāna hinaʻaro. Teie nei te taeaʻe Alfredo, tē ora nei tātou i roto i teie ao, te hōʻē ao pōiri. ʻEre? ʻIte ʻoe te hōʻē vāhi pōiri, ʻere? Te tahi mau taime tē ʻaraʻara ra tō tātou mata. ʻOia. ʻAita rā tātou i ʻite ra. ʻEre? ʻOia. Teie nei, e aha paʻi tā Toromona e faʻahiti mai nei, nō te tauturu ra ia tātou, ʻia nehenehe paʻi terā rāmepa, ʻia ʻanaʻana noa i te mau mahana atoʻa, ʻia nehenehe e tātou ʻia ʻite maitaʻi ē tē haere ra tātou hia. I roto i te Māteri te pene 4, i te ʻīrava 18, alors, Proverbes chapitre 4, verset 18, à la page 613 de la Bible tahitienne, tē nā ʻō ra te ʻīrava 18 ē, ʻo te ʻēʻa hoʻi o te feiā parau-tiʻa ra, e au ia i te māramarama ʻanaʻana ra. ʻO tei tupu noa i te ʻanaʻanaraʻa, e tae noa atu i te avatea a mau ra. ʻOia. Tē taʻa ra tāua, mai roto atu te faʻahitiraʻa, nō te mea, mea rahi roa te mau manaʻo nō niʻa iho i teie parau, ʻo tā Ietu atoʻa i faʻahiti i tōna haereraʻa mai i teie ao, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻo vau te māramarama o teie ao. ʻOia, tō te Atua hinaʻaro i tāna mau tamariʻi, ʻia hiti mai te māramarama i roto i tōna, mea nāhea te hitiraʻa mai te māramarama. Mea nā roto hoʻi i te pārahiraʻa o te taʻata i roto i te parau nā te Atua, te parau ra hoʻi te Taramo. Taramo 119, ʻīrava 105, e rāmepa tāʻu nei parau. Te auraʻa, ʻua riro te parau nā te Atua ʻo te hōʻē rāmepa te reira. I au atoʻa te manaʻo i ʻō nei, tē nā ʻō ra, ʻo te ʻēʻa hoʻi i te feiā parau-tiʻa ra, ʻo te au ia i te māramarama i ʻanaʻana. Mea nāhea te taʻata parau-tiʻa e māramarama i ʻanaʻana ai? Mea nā roto i tāna parau. Tāna parau. I roto i tāna parau. E nā tāna parau e tūrama iāna, ʻia ʻitehia mai te hana. Te māramarama e vai ra i roto iāna. Tō te Atua terā hinaʻaro, tō Ietu atoʻa terā hinaʻaro. ʻO Ietu te māramarama, ʻo Ietu te māramarama. E te reira fānaʻo, ʻua faʻafānaʻohia i te taʻata e hinaʻaro, e haʻapaʻo i te parau nā te Atua e riro ʻoia ei māramarama i roto i te vai ʻo tāna e tiʻa ra. I roto o teie manaʻo i ʻō nei, tē nā ʻō ra, ʻo tei tupu noa i te ʻanaʻana e tae noa atu i te avatea. Te auraʻa i roto i te pōiri, e hiti mai te māramarama. Tō teie ao toparaʻa i roto i te pōiri, ʻua tae mai te māramarama nō te tūrama, mea nāhea te tūramaraʻa ia, mea nā roto i tāna parau. ʻAhari ʻaita te parau nā te Atua, e vai noa hoʻi te taʻata i roto i te pōiri. E mea nā roto rā i te parau a te Atua, tē faʻaʻite ra mai ia tātou i roto i te pōiri, i te huru e te here o te Atua, i te taʻata hara. Teie nei, Alfredo, tē tae nei tāua te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa. I roto paʻi i te Mita i te pene 2 i te ʻīrava 8, tae atu i te ʻīrava 11, i roto i te Mita i te pene 3, i te ʻīrava 8, tae atu i te ʻīrava 12, tē faʻaara nei ʻo te perofeta ʻo Mita i te toparaʻa o te pupu taʻata o te Atua, i tōna toparaʻa faito e ʻaita e nehenehe e faʻataʻa, e te taeaʻe Alfredo. E tē faʻahiti nei ʻo Mita, e au te hōʻē tauiraʻa, e au ʻia faʻaʻohipahia te māramarama, e au ʻia faʻaʻohipahia te parau nā te Atua. Te uiraʻa, te taeaʻe Alfredo, e fea paʻi te taime tātou e faʻataʻa ai te tahi taime nō te taiʻoraʻa i te parau nā te Atua? ʻAita i ʻite e fea rā taime ʻoutou i te taiʻoraʻa i tāna parau. ʻIa nehenehe teie māramarama mai roto atu i te parau nā te Atua, ʻia vai noa i roto i tō tātou tino, ʻia nehenehe tātou i ʻite te ora o tā tātou e ora nei i te mahana, tei roto ia tātou i te pōiri, e hiʻo mai nei tātou i te ʻīrava 8. Michée chapitre 2, à partir du verset 8, hein. Tē nā ʻō ra ē, ʻua tiʻa mai ā hoʻi tōʻu ra taʻata mai te ʻenemi mai tahito mai, e ʻua ʻiriti ʻoutou i te ʻahu tīpona ra nō niʻa ihora i te tahi ʻahu nō niʻa i te feiā i haere noa mai, mai te ʻaroraʻa a mā te ora. ʻĪrava 9, e te mau vahine o tōʻu nei mau taʻata, e tē faʻaruʻehia e ʻoutou i rāpae i tō rātou ra mau pārahiraʻa maitaʻi ra. E ʻua faʻaruʻe roa ʻoutou i tōʻu ra maitaʻi i tā rātou mau tamariʻi. E ʻīrava 10, ʻa tiʻa ʻoutou i niʻa, e haere, e ʻere hoʻi teie tō ʻoutou faʻaearaʻa. Nō te mea ʻua viʻiviʻi ia, e riro ia i te pau, e riro te reira pau i te mea rahi roa. 11, ʻIa haere noa te taʻata ma te manaʻo haʻavare, ʻa haʻavare noa ai, e tē nā ʻō ra ē, e tohu vau iā ʻoe i te uaina e te ʻava taʻero, ʻoia te perofeta nā teie nei feiā. E Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, roto i te manaʻo tā Mita e hinaʻaro ra e faʻatae mai, tō te mau taʻata atoʻa faʻaroʻo ʻore ra i te piʻiraʻa a te Atua, ʻo tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻatae mai i tō rātou huru, e tō rātou oraraʻa, e tē faʻaʻite ra atoʻa hoʻi ra, i roto i teie manaʻo nō te mea, e manaʻo teie tā te Atua e hinaʻaro ra, i terā huru, paʻi tō ʻĪteraʻera i terā ra tau, te ora noa ra i roto i te hara, e tō te Atua hinaʻaro, ʻia vaiiho paʻi rātou i te mea huru haʻamoriraʻa. ʻOia, te reira mau haʻamoriraʻa ʻino, e te tiʻaturi atoʻa ra i te mau perofeta haʻavare, e hau atu ā, nō terā hoʻi oraraʻa i roto i te hara, ʻo tā te Atua hinaʻaro ra ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi mai, e hau atu ā, ʻia vaiiho te reira mau ʻohipa hāmani ʻino ra i roto i tō rātou oraraʻa, ʻia ʻite rātou i te faufaʻa paʻi tā te Atua nō te mau taʻata e vai ra i roto i terā ra tau, e faufaʻa atoʻa tā te Atua e nō rātou, nō te mea tā te Atua hinaʻaro ra, ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi mai i roto i te parau mau nāna. E taʻa ra ia tātou, tō te Atua piʻiraʻa i teie nūnaʻa e vai ra i roto i te fifi ïa, nō te mea, ʻo te tumu hoʻi a te Atua i arataʻi ai, i hōroʻa ai, i ʻāfaʻi ai iā Mita i roto i tōna tau, i teie mau parau faʻaararaʻa hoʻi iā ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi mai, ʻia vaiiho i te ʻino, ʻia vaiiho terā mau haʻamoriraʻa ʻītoro, e te peʻe tāmau noa ra i te tahi o te mau taʻata e te tiʻa e perofeta nō rātou, nō te mea e perofeta teie nō rātou, ʻo te tāmau noa ra i roto i te oraraʻa o te ʻino, nō te mea mau perofeta haʻavare te reira, e mataʻa e te ʻaroraʻa i te Atua, nō te mea, tē haʻapiʻi atoʻa ra rātou i te tahi o te mau parau tano ʻore i roto i te nūnaʻa. E tae noa atu atoʻa i te mau ariʻi, te ariʻi i te anotau o Mita, e te ora ra i roto i te reira huru, te haʻamoriraʻa i te ʻītoro, te oraraʻa i roto i te ʻino, e te hāmani ʻino ra i tōna nūnaʻa. Teie nei, te taeaʻe Fredo, nō te ʻōhuaraʻa i tā tāua, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ʻua tohu ʻo Mita i tōna tau. E tē vai nei te mau ariʻi, tē vai nei te mau feiā faʻatere i tōna tau, e ʻaita i tiʻaturi i te parau tohu o tei hōroʻahia e Mita. Teie mahana, tē tohu atoʻa nei Ietu i te parau ʻua haere mai Ietu i teie ao, e nō te faʻaʻiteraʻa i te mau mea o tē tupu, e ʻaita atoʻa te taʻata e tiʻaturi nei. E te poʻipoʻi, e mai roto atu i te pū, te reo te tiʻaturiraʻa, tē faʻaara atoʻa nei te mau tāvini i ʻoutou tē faʻaroʻo mai, e ui ia tātou ʻia taui. E ʻere nō te mea ʻua pāpetitohia tātou i te pāpetitoraʻa a te pape, ʻua ora ia tātou, e ora tātou, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa o te ʻati i niʻa iho i te Mesia, ʻia tuatāpapa tātou i tāna parau, nō te mea tē faʻahiti ra Ietu i roto i te Ioane te pene 14, i te ʻīrava 15, ʻua here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Te tahi parau poto pūʻohu nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. ʻOia, ʻia hiʻo nei ʻoe i te manaʻo o Mita, e tano hoʻi i te manaʻo nō te parau, e parau nō tātou i teie anotau. E anotau teie nō tātou, e tē faʻaʻite ra tātou i te taime tano teie nō te hoʻi i te Atua. E nō te hoʻiraʻa i te Atua, e au hoʻi ra ʻia fāriʻi nā mua roa i te Atua, e Atua nō ʻoe. Nō te mea, mea rave rahi te taʻata e parau tātou i roto i te mau haʻamoriraʻa i teie mahana, e faʻahiti noa i te iʻoa o te Atua, mā te ʻore ra e ora i roto i te parau, tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra nō ʻoe, i roto i tō ʻoe oraraʻa ʻati pāpūraʻa e te Atua. E mai te peu e parau tātou i te faʻahiti noa raʻa i te iʻoa o te Atua, mā te ʻore ra tātou e ora i au i te hinaʻaro o te Atua, e fifi ia tātou. Nō reira ʻo Ietu i pau mai i roto i te ao, e haʻapiʻi faʻahou ia tātou, faʻahoʻi faʻahou ia tātou i roto i te mea mau, maori rā i roto i tāna parau. Tō te Atua hinaʻaro ʻia haʻapaʻo tātou i tāna parau, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i roto i te oraraʻa tā te Atua hinaʻaro. Nō te haʻapiʻi atoʻa ra hoʻi i te tahi pae, e mai tā tātou e hiʻo ra e ʻāraʻu e riro tātou e mau ravaʻi taʻata. Nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou i te hinaʻaro o te Atua, e tō te Atua hinaʻaro e ʻere nō te pārahi i raro nei, nō te vāhi tā te Atua hinaʻaro e faʻataʻa, nō te mea, e ʻōpuaraʻa tā te Atua i te parau nō teie ao, e faʻaʻāpī ʻoia, e tō te Atua hinaʻaro ʻia tae i te hōʻē mahana, e hōroʻa mai ʻoia nō te mau taʻata o tei tiʻaturi i roto iāna. E te mea atoʻa tā Mika i hinaʻaro ra, faʻatae noa ʻĪteraʻera i terā tau, ʻua pohe noa atu ā rātou mai te peu, ʻua tiʻaturi rātou i roto i te parau tā Mika i parau, e ʻua haʻapaʻo rātou i te reira. Terā te mea faufaʻa. Te faʻaroʻoraʻa i te parau nā te Atua, e ora atoʻa ra i roto i te parau nā te Atua, terā, te reira, te mea faufaʻa roa aʻe nō te taʻata, nō te mea, ʻua ora anaʻe tātou i roto i te haʻapaʻoraʻa i te parau nā te Atua, nō reira ʻo Ietu i parau e hinaʻaro ʻoe iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Nō te mea, e ora tā Ietu e faʻaineine mai ra, nō te mau taʻata i peʻe i te hinaʻaro o te Atua. Māuruuru, ā? Nō te manaʻo hau, nō reira te mau tuahine, tē nā atu te mau hoa here o tē faʻaroʻo mai i teie parau, i te poʻipoʻi, ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa e faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ani i te Atua i tauturu ia tātou ʻia tātarahapa, ʻia faʻaʻite ē ʻua here tātou i tō tātou Fatu ʻo Ietu, e ʻia hinaʻaro tātou iāna ra, e ui ia tātou ʻia auraro i tāna mau faʻanahoraʻa. Mai te peu ʻaita, ananahi e tuatāpapa tātou i te parau nō te perofeta Ētetiera, e mai roto atu i teie haʻapiʻiraʻa ananahi, e ʻite tātou ē tei hea rā tātou i te vairaʻa, e aha tā te vairaʻa e faʻaʻite mai ia tātou, te ora ānei, ʻaore rā te pohe. Nō reira, te mau taeaʻe, te mau tuahine, ananahi tātou e fārerei faʻahou ai, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana. E pūʻohu roa rā tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, nā roto i te pure a tō tātou taeaʻe Fredo. Pure tātou i te Atua, te Atua mana ʻope, i te reira ʻoe Iehova, māuruuru tā ʻoe hōroʻaraʻa mai i teie parau nō mātou i teie poʻipoʻi. E tō ʻoe hinaʻaro ʻia ora mātou, ʻia haʻapaʻo mātou i te reira. Tā ʻoe atoʻa e piʻi ia ʻĪteraʻera i terā ra tau, nā roto i tō ʻoe mau tāvini, ʻia nehenehe rātou ʻia ora. E ʻere noa i niʻa i te oraraʻa, nō reira ʻia haʻapaʻo ra, nō te mea tō ʻoe terā hinaʻaro ʻia haʻapaʻo te mau taʻata i tā ʻoe parau, e nō te oraraʻa hoʻi, tāmau ra i roto i terā ʻatiraʻa i roto iā ʻoe. E tē vave mai nei tō ʻoe hoʻiraʻa mai, nō reira tō mātou Atua e faʻaineine ia mātou. ʻIa ineine noa rā mātou i roto i tō mātou ra. Nō reira, māuruuru rā nō teie parau tā ʻoe hōroʻa mai, ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, tae noa atu ia māua iho nei, tae noa atu i teie pū haʻapurororaʻa i teie parau, ʻua riro teie parau nō mātou, faʻaararaʻa i tō mātou vārua, ʻia ʻite mātou i tō ʻoe hinaʻaro nō mātou i teie anotau tā mātou e ora nei. Faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu Metia, mātou e vaiiho ai i teie pure. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.